Хъуысаты Зояйы ӕмдзӕвгӕ «Ирон ӕвзаг сӕдӕвзӕгты ӕмкад» дзуры стай ӕвдӕм рӕвдауӕндоны хъомылгӕнӕг Ксойты Зӕлинӕ. Ӕппӕт ӕвзӕгтӕ не ппӕт царды фидынц, сӕ бирӕ зӕлтӕ иумӕйаг бӕркад. Кӕрӕдзимӕ фылдӕр цӕрамӕ сидынц, сӕдӕвзаджы мӕнӕн кӕнынц лӕггад. Салам, ханум, мӕм хуры тын ӕрхоны, Ламази Гого барухс кӕны риу. Зӕххыл цӕрӕг уырыссаг здравствуй зоны, Ӕппӕт адӕмты дружбӕ кӕны иу. Уӕдӕ сӕрибар, сабитӕ, мӕ бӕстӕ, Нӕртон ӕхсар, фыдӕлты намыс, мад! Кӕцы взаджы ис уа рӕсугъд ныхӕстӕ, Ирон ӕвзаг ӕппӕт ӕвзӕгты мкад. Ирон дӕ ды, уӕд дзур, мӕ хур, кӕддӕриддӕр иронау.